Манна уураах күһүн илдьэ сылдьар буолуохтаахпыт. Уокулаары биирдэ төлүөххүт диэбитэ, ону мин төлүөхпүт суоҕа кэриэтин быһыаххыт уураах хайаан даҕаны төлөөбөккө диэн диэн мөккүспүтүм ону хаҥырбатаҕа. Улахан мөккүөҥҥө турар бу нэһилиэк. Оннун булбакка да хамнастаахтын. Отой нагрузканна сүүрэ сылдьыбытым. Онтон бу 93 сылга 6 тыһыынча хамнастаабыттара. Мин бэйэм основной үлэбинэн хамнаспын ылабын уонна библиотека. Сөп эрэ манна. Ийэр ууну, ийэр ууну кэпсэтэ. Биэм бириһэн. Оны ити Сэрии бэтэрээннэрин киэнэ араадьыйаны ылаллар, араадьыйа төлөммөт киһиэнэ. Түлүпүөн төлөнөр уонна эмкит, уоккут барыта Буолтун билтин буоллар о кинискэлэн мана сутаан кэлли. Уот киэлэ боланы били квартал. Киловатт чааһа. Онон ол онон олуйа сытар буолла. Аби тымныытынан. Тымныы кэмҥэ элбэх, хараҥа кэмҥэ элбэх. Онтон бу сайыҥҥы кэмҥэ отой кыра. Оттон Киловатт час диэн биир лампа киэнинэн ааҕыллар. Ону эн хас лампалааххын ааҕыахтааххын онно. Ото баччалар ускуоттуохтааххын диэн ыйдарынан баар этэ. Холобура биир лампаҕа ыйдарынан эмиэ бар. Миэхэ ханна эрэ уһуруна сылдьар этим коммунальнай киэнэ. Мин ону Оны халарга таһаатырыахха. Миэхэ социальнайдар биэрбиттэрэ баччалыы киловатт час. Сааланаахтарга баччалыы аҥаара диэн биэрбит. Тиэттэрэр да буол, уу да тиэттэрэ, кыһым уус да тиэттэрэр буол, от да тиэттэрэр буол. Чэ ол баарар үлэппитини. Ульгота оҥорбот. Уугар, маскар ульготалаах буолуохтаах, оккун билбэппин дьэ. Окко биэрбэттэр. Окко биэрбэппит диэбиттэрэ. Окко биэрбэттэр. Ону буоллаҕына иһин биир ити үп бу балык Бу балы барытын орускуоттуур кыахпыт уа. Уох уох чиччикили баатыр урускуоттаабаппыт. Баччыкили баатыр урускуоттаабаппыт биһиги. Ээ биһи баттан орускуоттаабаппыт. Аҥаарын орускуоттурбут Ото вот ону кинилэр туоххутунан төлүүллэр. Счетчиккутунан ааҕан көрөн мэтинтэн ол дии. Хергай Михайлович буоллаҕына туохха түһэрбит этиҥ матримонна? Биэрэллэр. 12-ни буоллаҕына атыылаһабыт дииллэр. Онтон ол ордугун 12-ттэн ордугун дьибили төһө хаччы ордубутунан иримиэҥҥэ үллэриҥ дии. Онон отой да ол төһө таххара билиим биллибэккэ олор. Биһиттэн дьиэ ылбыттар бааллар дылы. Ото дьиэ ылбыттар диэн ол быһаарыллар просто ол заявлениеларын мунньан бурдугу уурталаан олорор. Өссө да бу бүгүн киллэрбиттэр хорохтор өссө да киллэрэн киллэрээри тураллар. Туох буолуой ол мин хата аатым ааттаныы. Ол 10 сыл тоҕору туруорсан туруорсан дьиэтэ хата баттаабыт. Ременнэммэккэ даҕаны дьиэ биэрбэккэ да диэн. Ото дьиэни ол президент ол дьэ дьиэни туохтуубут дьиэ боппуруоһун быһаарбыт диэбит этэ. Онон баҕар өссө дьиэ биирдэхтэр. Онон дьиэ биэрэллэр. Барытын биэрэллэрэ биллибэт буолан баран оттон төһө кыалларынан биэрэ сатыахтара дии. Эһэбилиэнньэҥ туоха дьиэҕэ сытар этэ, Бүөтүр Хэмиэнэбис киэннэ сытар этэ, уонна Билиикэп киэннэ сытар этэ. Бу Афанасьев Бетежевич Ол ким Дьиэ көрдөндөт. Хуах ремонна. Ремонна баар буолла. 5 сыл анарааччылар бу директор барараабын ыыппыта. Ол буоллаҕына боробулуоханнан хам таттаран биэрэбин дуо диэбитэ. Мин онно аккаастаабытым, ол боробулуоха хайдах таттараары гыммыта бу барараап киһи биллэрэ буолуо. Сергей Киникулай икки туһунан кэпсэтэ олордорум манна биирдэ истибитим уопсай кэпсэтиигэ. Маны киирэһэр диэн. Онно онно этэллэр туох капитальнай ремеҥҥэ аҕыйах кыйаха гынан баран хаччытын ыарытык туох көрдөрүөххэ барыта ыһыллааллаҕына кимээр улахан расчета уох буолуоҕа диэн кэпсэтэ олороллоро биирдэ түбэспитим. Оттон ким Үчүгэйдик туох оҥоһуллуохтааҕын ону көрөн Тэҥнэн боҕонньоттор дьиэлэрэ бары ынырык мөккө хастайаанньалар. Көрбүт көрбүт Хаамыы үчүгэйэ диэн көтүрэн баран хат тутан таһаатта бары тэриллибит буолан аҕалабыт. Хаамай элбэх киһилээххит уонна. Ону ис хоһоонун эппиэттээбэт буолан аҕалар. Оттон хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэр атын сирдэргэ холобур убаһа гин биэттэлээбиттэрэ дии холобур. Ото кыахтаах. Кыахтаах. Ата манна да кыах баһаам, дүкүө да тугу. Бэйэм баайдарын биэриэхтэрин сөп олор. Итини үөрэтиэхтээх, үөрэтиэххэ баар этэ. Бэйэ-бэйэҕэ туохтаан. Холобур, намнар даҕаны үчүгэйдик тэрийэллэр быһыылаах. Хоролор иҥин наһаа үчүгэйдик Уонна тэрийэллэр. хоролор итиэннэ ким Өргөттөр өргөттөр үчүгэйдик Өргөттөр эмиэ үчүгэйдик Наһаа үчүгэйдик тэрийэллэр. Ити пенсияны таһаарбыт тэрилтэ ол пенсионерын тугун көмөлөһүөхтээх диэн. Уонна оруйуоттар оруйуоттар эмиэ тус-туһунан тэрээһиннээх курдук буолан аҕалаллар. Бөһүөлэк иһин киэнин ол били под рукой буолан онон ону оннук онно ордук кыһаллар буолла. Биһи дьоммут итинниккэ Ото холобура быйыл 15 тыһыынчаны нэһилиэк аайы биэрбиппит. Хас киһи ахс төбөтүнэн. Уон тыһыынчаннан холобура Ону туугунуохтаах Ону уон тыһыынчанан аһатыахтаах этилэр, биэс тыһыынча буоллаҕына били икки иккилии кинигэни ылан биэриэхтээхтэр этэ. Бастаан уоннуу тыһыынча гыммыттарын били кинигэ атыытын уурдарбыппыт. Кинигэ кинигэ буппут. Уонна ол уон тыһыынча мунньан манна дьэ бии ханна хайдах мунньан хайдах тэрийэҕит аһатыахтааххыт диэн. Кыайыы күнүн бырааһынньыктатыахтааххыт диэн. Аһаппыттара Оро баттара диир оро. Холобур бу кыайыы сылын бэлэтээбит хас тыһыл буолла дии. Ол туххарыттан торжественнай биэчэригэр, миитиннэригэр, буҕунньатар ханна сылдьыбыттарын хайдах балаһыанньалаахтык сылдьыбыттарын билин бартын ахтыы оҥордулар. Оттон биһиги эмиэ сэрии кыттыылаахха оҕолоробут дии. Аҕаларбыт ханнык хасыллаахха хайдах барбыттарын эмиэ дьоҥҥо норуокка иһитиннэриэхпитин эмиэ баҕарар курдукпут. Холобур, биһиги дааны иһин сэриигэ кыттыылаах буоллахпыт. Аҕаларбыт да бараллар, уонна аҕаларбыт бырааттара, убайдара да бараллар. Туораабатах дьоммут буоллаҕа дии. Онно тулаайах хаалбыттар, хайдах балаһыанньаҕа тулаайах хаалбыттар, холобур, оҕолорго эҥин иһин дьоҥҥо эргэҕэ табаарыстарбытыгар торжественно кэпсиэхпитин баҕарабыт диэхтиир. Билигин эһиги туох-туохтааххыт эһиги хаамай элбэх бэтэрээннээх эһиги. Холобура, Хорох сиргэ Кырыкыйга ити биир киһи хаалла. Харбалаахха биир киһи хаалла, Быракааҥҥа биир киһи хаалла курдуктар. Ону туран билигин эһиги бу администрацияҕыт былаан оҥорон культура тэрилтэлэрин кытта холбоон бу оскуоланнан иҥи сылдьан онно дьэ билиһиннэриини ити нэһилиэктэр туохха тахсыылар буолуохтаахтар. Ону онно былааннатыахха наада. Оройуоннааҕы телевидение тахсыахпыт. Биһиги бэтэрээнинэн хото этабыт быһыылаах. Туоҕун? Элбэҕинэ. Хоролор онно үчүгэйдэр. Хоролор элбэхтэр. Хоролор тоҕустар. Килбиэнин иһимэтэн ити халакка таһарбытын наһаа үчүгэйдик. Өсө таһаарды. Аха ити чахчы үлэлээбит дьоннорулар ити бааллар итиннэ. Оттон билигин баллаана үс сиртэн үс киһиттэн хайвыанньа ыллылар да ылаллар. Ол уурайда. Сталин. Сталин. Сталин мэтээлин. Тоҕо тоҕо эрэ ол сылларга ылбатахтар да тоҕо үс киһиттэн холобур Оҕолоро оонньоон сүтэрэн мэтээллэрин иҥи сүтэрэ сылдьаллара буолуо. Оннук холобура ба киһи бар буоллан баларга ити хаһыаттан көрөн этэн уже манна биһигэ сигнал киириэхтээх бу киһи бар диэн. Киниискэтэ баар буолан биэрэллэр. Ити архивка ыттан быйыл хаас ону баран Киниискэтэ эмиэ үтэрээһиллэр. Та киниискэтэ эмиэ оты хаһыакка таҕыста да тыыннаах киһи киириэхтээх ылгуотаҕа. Ол былыргы пиэрмэ оҕолор дьонноро көстөн көс сылдьаллар дьиэттэн дьиэҕэ уһуйдьан үлэх хаалар буоллаҕа дии. Оны ити холобура ити кытаххыбыт хаһыакка холобура тыыннаах баар киһи Манна биһиэхэ учуокка турбакка сылдьар буолан мин бу хаһыакка таҕыстым, бу баартын диэҕим наада. 30 сыллаах между социальнай харалтаҕа просто огульный список түһэрбит. Огульный буолбатах, олох бирээмэ маннык Эһиэхэ бу Дүллүкүгэ Дүллүкү бэтэрээннэрин кытта көрсөммүт ити кэпсэттибит элбэҕи. Чэ иһин эһиги да иһиттигит, мин даҕаны эһиги санааҕытын иһиттим. Уонна ма бу западнай фроҥҥа сылдьыы, маҥнайгы украинскай фронт диигин батта. Онно сылдьан баран бу Сталинградынан, Ленинградынан эргийдиҥ. Үс фроҥҥа сырыттым, үс сиргэ. Онтон аан бастаан хаһан барбыккыный бу дойдугуттан? Түөрт дьон бииргэ барбыт. Бастакы хаама маҥна. Маҥна? Маҥнайгы барыыга. Ааха иһиттэн бастаан ылаллар онно барбыт. Сөп. Ол бараҥҥын ханна тиийдиҥ? Дьэ били сэриилэһэр иһиргэр бастаан ханна тиийэн сэриини көрдүк? Кимиэхэ? Первый Украинскай боруоҥҥа тиийэммин сэриини көрсүбүтүм. Тыатча 904 дьон Икки сыл кулун тутарыгар. Кулун тутарыгар. Кулун тутарыгар. Онно ол дойдуга биһиэхэ буолла кыһын буолуохтаах, ол дойдуга буолла хайын аҥардаах буолбут этэ. Хахалар элбэххит этэ дуу? Икки сүүс уоммут диэн бастаан усуоттаммыппыт биһи онно киирэрбит. Хахалары? Хахалары. Ол сычааһын диэмэн олу умнан кабыспыппын. Докумеммун буоллааны уот чехааспыта диэбин кытар. Оттонно бастааһы киириигэ Оттон мин маҥнай өссө бу дойдуга Чөккөөкүнү уонна куобаҕы ытар үөрэммит киһи киһини ытарга олох даҕаны санаата суох этим. Бу биһигини каадырабай аармыйалары сэриилэһиннэрэн баран биһигини олор үлэлиир үлэлэрэ үлэлэтэллэрэ буолуо диэх курдук санаа сылдьыбытым да ол сэриигэ киирэр буолан хаалтым. Оттон бастаан тиийэн ол сэриигэ киирбит Борон алта километр хаалтан кэннэ Ити хайа туһаайыыга сылдьаҕын? Ити кимиэхэ ол Украина. Ол онно хаччарда халлаа хадьыыта киирэбит онон бу киэһэ манна хытар сынньанар курдук уу хаар хылысынан иһэн баһын оҥостуҥ диэн буолбутугар сыалаах мас диэн ити биһиги харыйа курдук быһыылаах маһы ол мутугун тоноон онно дьоҕойон тиэргэнэн онно сыта түһэн хадьаана сынньаныах курдук буолаардахпытына хантан да кэлбитэ биллибэтэ немецкэй самолет сырылаан тиийэн кэлтэ. Ол сырылаан тиийэн кэлэн баран дьэ Буомбалыыр диэн буолла, оттон дьакытаатыҥ ыһыллыҥ диэн ыһыытаһыы буолла. Үрүө тарастанна. Мээнэ бардыбыт, хамаанда ыһыы буолбутугар. Ким кими кытта батта биллибэт. Ол кэлэн үрдүбүтүнэн ааһан иккиһин эргийэн кэлиитигэр хантан да кэлбитин билбэтим. Оруобуна ити дуйдаах халабаар курдук быһыылаах кыната суох мүс-түгүр төбөлөөх уһун соҕус миэтэрэттэн ордук уһуннаах дирижабл диэн ааттаах сэрии эбэ дуу көлө эбитэ дуу ол сырылаан тиийэн кэллэ даҕаны суох тобохойо суох бухонноон анньар сыстаал тиэнньэҕилэрин кытта бile урку чуҥхар хаадьахха хараҕа тэстэринэн түһэн ааста. Били хамалыаппыт. Ону кытта бара турдулар. Онно нууччалар этэллэрин истэбит. Дирижабл сотору соҕус тохтотор ини киэбиримэ сотору уурбут буолуо диэчибиттэринэн мин дьэ ол сэбиэскэй дирижабл эбит буолла онон бу биһигини быыһаары сырыттаа диэн өйбөр оҕустарбыт санаалаахпын. Ол баран ааста уонна уулаа эрэн көрбөтөҕүм. Онтон дьэ һэрии, онтон һэрииҥ дьэ Хасыарда халлаа сылдьыыта оро-була халлааны кытта тэбис-тэҥҥэ хаатыаһаабытынан барда. Дьэ биһигини оттон туруҥ дьэ команда буолла, аһыыр да таҥнар да оттон дьоҕойон һэппит туомун ыллала. Һэппит дьэ диэн бастаан мин 42 сыллаахха бастакы һэриэ киириибэр Өссө чуҥкура оһо миинтэкпэлээхпит. Былыргы ыйаах ханна эрэ ол сэриилэһиллэн баран сиргэ хаалан дьэлби дьэбин сиэн ааспыт бу хомуоҕун рукояткатыттан тутан барбыт таттаххына кэлбэт да барбат да буола дьэбин сиэбит миинтэкпэтин биэрбиттэр. Дьэ ону хаар уутунан уонна ол ким силинэн, ким иигинэн илитэ-илитэ дьэбин лаппаахынан кырбаан хамнатан мускуйан онон үлэлиир оҥорбуппут. Түһэппит ол. Уонна туох да суох. Ыстыыктаах? Ыстыыктаах? Дуома баар, ыстыыктаах. Хороххо көннөрү хороххо ыстыыктаах. Дьонун ото аҕыйах саһааны барарбытын кытары хаанынан тыыммыт диэн, сырайыттан хараҕыттан хаан сүүрбүт диэн дьэ саллааттар утары иһэллэр. Дьардьахха иһигирим, көрүөххэ үрүкэтэ диэн. Хаарбыт буоллаҕына эрийэн былаан хаардаах да бүтүннүү кыаха. Дьардьахха. Сытар дьон бөҕө дуу? Итиннэ өлбүт киһи ыытар манна араанньа буолан ман тыыннаах маннык таҥаһа көппөҥнөөн тыына сатаан сордоно сытар киһи баар. Дьэ курдук гынан сэлиилэһэ киирэн бардым. Ытыалыыр? Дьэ аҕыйах уустук баран баран Хара куоппаҕа киирэн тутан дьэ ытыалаһым диэн буолла дьэ. Дьонно киирэн хаара куоппаҕа киирэ сытан бэлэм били дьоннор туран барбыта куоппалары уонна өлбүт киһи баар буолла бу таһыгар сыҕайаҥаһа кээһэ сытар. Дьэ ытыалаһан оттон күбүргэтиһэн бардыбыт. Ол курааннаҕа тэбит биһиги. Кими таргын көрбөккүн? Ханна хаайылар хабааллара биллибэт көннөрү. Буулла туох даҕаны бокуойа суох хоннор кэл да кэл буолар уонна ким ханна сылдьара биллибэт. Олох кимин да көрбөппүт. Мээнэ дьоҕойон били буулла кэлэр сирин дьахал дьоҕойон төбөбүтүн быктара-быктара ыппыта буолабыт. Уу, онно ханна эрэ ол бу дойдуга буолан толоон уҥуор диэх курдук ол дойдуга ол туохтара эбитэ боккуолуһалара эбитэ туохтара үҥкүөл уҥуор биир маҥан тааҥка төттөрү таары хаамар арай бу. Ол эрэ көрдүм мин уонна киһини көрбөтүм. Дьэ курдук ытыалаһан өр соҕус буолан маан дьэ туран аны наступайдаатыбыт хамаанданна. Ол бараммыт Сүүрүү бөҕө. Ол да күн билбэтэҕим, бу да бүгүн да билбэппин. Биир дэриэбинэҕэ киирдибит. Ол дэриэбинэҕэ ньиэмэстэр сыталлар эбит, ону дьэ биһиги сыаптаатыбыт. Чэ тула өттүттэн киирэн ытыалаан дьаабылаан. Итиннэ балаакка баар, манна балаакка баар. Ону сиидэ курдук курдаттатан, дьэ хуулан түһүөр диэри ытыалаан. Ото Куоттулар диэн буолла. Мин баран эрэ киһини, икки эрэ киһини көрөн хааллым. Киһини көрөн ыттын Дьэ көрдүм. Дьэ көрөн, дьэ ол дьону туһаайа-туһаайа ыппыта буолабын да, иккилим халыр босхо, көлөһүнүм буоллаҕына бүтүннүү көннөрү уу ньалыкы буолан хааллым, били киһини ыппатахха ыппытым, халынным бу үөдэннээтим дии. Дьэ ол курдук гына бии дьоннор күлгүдьүһэн баран хаалла. Кэннилэриттэн били тугу ааһан деревнаны ааһан деревня бүппүт. Оттон хэмнэҕин эмэ деревнаны ааһан оҕойохто барарбытын кытары дьэ эмиэ үтүөлээн боҕо кибийэн барды утары. Онно били иэнэх хаара ньурбанньан илиигинэн туохтаан түөскүнэн гынан баран истэхпинэ ара хобу ойоҕоспор Чэ саас тилигириир да тилигириир, бүлүмүөт тыаһа. Өгдьөөн сынньана түһэн өгдьөөн бурдук көрбүтүм. Ньиэмэс киһитэ быһыылаах, мыллай маан таҥастаах, баттаах саас диэри арай маннык ачаахтаах хатыҥ быыһынан бу ыккардынан сир хахасынан ачаахтаах бу сатаны уонна урусуна бүлүмүөтү булдуукпут уонна ман билимин дьоннорбун дьэ булдук куйбаҥната куйбаҥната дьэ ытан боодьо түптэр олор. Ол дьэ абалаах дии санаан мин тураммын хайдахтан баспын быктардахпына сиэх быһыылаах, ол иһин баспын быктарбакка дьаллара сытаара. Баарыйан били ыппыт биэс ботуруон киирбититтэн үһүн ыппытым иккитэ баара онтубун толорунан бараммын дьэ сэрэнэн-сэрэнэн отто хаабын быктараммын хабах тосунан көрөн баран санаабар тардан истим. Хаам тыаһа хабылла түстэ да киһим уруккутун курдук олорор, ыппытын курдук ыта олорор. Сыыһаҕым истим. Икки тоҕол сыыстым ол киһини уһанна олороммун. Бу дойдуга бүтүн буолта буоллар ортотугар иккитэ уктаан дьон түөрт түһүөх сиирим эбит. Бу уонна уга син бэйэбин кыаннарытым онон син ис түөн миэтэни ыстанааччы этим. Онон ыстаммыт киһи түөрт түһүөх курдук. Дьэ чугас Хайдах да гыныахха иһин буолла Сыыһарбыттан кыһыйдым. Ээ, ботуруоммун толоруннум баарыгар биэс сотовай пүрүөскэни биэрбиттэрин бу ботуруонум туоҕар батаран тааһыраннык тубутум онтубун ыламмын обордум. Ол оборон бараммын лооҕор хайдаама гынан итон такай халалда тобуктуу түһэн быытан көрбүт киһи тобуктуу түһэн маныппыт киһи арааһын табыа этэ. Мыһыал ытарга дьаһыыспаксак аатырбыт киһи этим баттар дьаһыал ытыытын үөрэнээччи. Иннибэр маннык талаҕы хаар бастаан курдук токуйааллар, уус кымньыытын курдук талаҕы хаккыйаҕа. Ону ол үрдүгэр ууран бараммыт, тобуктуу түһэн бараммыт, хабастатынан көрөн тардаан истим. Тардаҥаһарбыт кытары хааты уһуйгуна бу хаата чолох көрүстэ курдук. Манна кэннибэр ким эрэ хаҥата эттэ, вот маладьыас папа диэн буоллар. Дьэ, уонна кинини мин көрөн сылдьыбатым. Төттөрү түһэн хааллым, ол түһэн бараммын дьэ били хаабын ботуруоммун толорунан иһин гынан оҥостон баран манна Федоров диэн нуучча уола бу бэйэм курдук ааттаах эдэркээн баҕайы уол бу кэннибэр баар этэ ол папан умер диэн буолар өллө диэн буолла диэн ханна эрэ эрдилэни командира дьэ маладьыас диэн хаалҕабыл буоллара мин дьэ киһини өлөрбүт киһи аны туран. Уруккуран урус өлөрдөрбүн мин ким эрэ ньиэмэһи өлөрдөрбүн диэн дьэ өй-санаа тобус-толору киирдэ миэхэ дьэ үчүгэйдик. Дьэ өстөөҕү өстөөх быһыытынан били үлэни үлэлиир курдук дьону өлөр эбит оттон табылыннаҕына онон өлөрүөххэ эрэ диэн дьэ өй-санаа көтөн түстэ. Дьэ онтон туох да хастыһы отто сиэрилэһэр кибиргэтис сэттис суукка бар Бу татаам субатын ойо көтүттүм. Абааһы кааска диэн чаабаан бэргэһэни биэрэллэр, ону кэтэн сылдьаһар үлэспитим ону били кааскабар түһэн бу дэриэтинньик туохтаах ласканы хаайыытыгар били сордоох быһа ыстаммыт, куйахамын быһа охсон бистэ. Уҥуор дьаммата куйахам быһа ыстанар, хааным буоманна хаккыраата, онно маннык чоҥкойон нукуйан били ону суохтаан Маннык гына олордохпуна, синим уот аһыйа түстэ да баһым халыбыр гына Бу кинигэ булгуйа көтүтэн аны Иккис булдьа. Эбиитэ мэһээт эбиити бүккэ. Арҕаһым арыый уҥуоҕун арыый иннин диэххэ үөһэ диэххэ өттүнэн моойбун сиирэ көтөн Онно аны хараам көстүбэх буолан хаалла. Аанньа буолла да. Моойбун таптарар. Дьэ, куһааннык көрөбүн дуо? Дьэ, дьэ сыппытынан бардым. Хайдах да буолар. Киргиһэ кэлэрдээх Хайдах да буолар кыах куох. Дьонно ханньыта сүгэн барбытын кэннэ 12 хас хонон баран биирдэ өйдөммүтүм. Тугу сам чааска дьоннор бэрэбээскэлээннэр изок госпитальга ыыппыттар Киисил диэн Киисил куорат диэн ааттаах Кизил дэриэбинэ курдук быысыка куоракка оннук дьахытыараннар аҕыйах хонукка 43 түөрт хонукка эмтэнэн баран үтүөрэн хааллым болу уҥуор дьаммата ото эт бааһа ньачаас оһор оһороллор оспутум кэллэ комиссиялаан маннаттан Аамыйаҕа барарга диэн буоллаҕа дии. Аны ханна барды? Эдьэрэ миҥин доруобуйам диэн туох да сүрдээх. Ааһа ылан хайаан быстыбакка сылдьабын тик курдукпут. Онно туран чааска таһаарбыттар хабыс-саҥа нэһилиэнньэттэн хомуллубут араас омук дьону кытары аҕыс араасаны кытары юг диэн станцияҕа Урал кэллэҕэр онно холбооннор били дьоннору үөрэттэрдилэр миэхэ аны туран дьэ үөрэттим бу мин минтокко чааһын үөрэттиэм буолла ол дьону үс түөрт күн үөрэппитим кэннэ бу дьоммун кытта аны Ленинград оборон тэһэригэ барар буолла ол дьоммун кытта бардыбыт оттон хайыахпытый Ленинград оборонтан тиийбитим барта Ленинград арҕаа өттүнэн курдук киһини моонньунан орто тыыран Били хайыһардаахтар барбатахтар хайыһардаахтар батахта О атахпытына бэлэҥҥэ тиийдибит бэлэм тыыран сыайаах оҕонньор хастара эмээхсин хастара эһигирим дьэ таас боҕуннан ортох хаханнар алдьархайдаах тула отто хайа курдук гынан өрөһөлөөбүт сирдэрэ онно тиийэн киирбит токур бокур оттон маннык дьэ мунньар чаанньар дьонно киирэн оттон баран анньаҕын бистилэр онно баран оттон дьэ ыттахпыта хороххун киэҥник тыынабыт хороххун кыараҕастык тыынабыт тап-таба куойа күннэри күнүстэри дьэ ньиэмэс астаах атаакалар да атаакалар Киирэ дьону биһи киллэрбэт мөккөн отто. Отол Ленинград обороната Ленинграды улаһатыыр буоллахтара. Ону улаһатыыллар оттон. Онно хаһан төһө онно ранньы буоллаҥҥын эмиэ Сталинградка бардыҥ да кэлин. Аха, онто онно ранньы буоллум. Туоххан Онно илиигэр да? Үс онно үс ый ый аҥаарын арыы кыайбаттык кыайар да курдук сытан биир күн танка боҕо кэллэ, ньиэмэс танката. Тохтобокуойа суох кэлэллэр, кэллилэр даҕаны. Ону хоракка иһин өссө туруорбаккалар үйдүнэн ааһаллар. Оо айа. Огулдук кэлэн, итиннэ кэлэн туураллар, хорохторо хорохторо буоллаҕына биир сатана өйдүбүнэн кэлээриҥ дьуол аайы онно кырыннаастаахпын, тааҥканы быраас, ыарахан баҕайы, ол синиэлим сатана аны куура буоллаҕына хам тута сылдьар, уҥусаан буоллаҕына турар туран сыайан буоллаҕына хонноом аннынан хайдах да гынан буолдук быраас кыах суох ол иһин турар мин туран били муодьоҕоҕо обурдук тобук түүтүһэммэн кээһээли обурдук тобуктаандахпына хайдах эрэ кулгаахпар тыас тыаһырга да гына уонна тугу да билбэккэ бардым баҕар сис балыгаппын танковай бөлүмөтүнэн бүтүннүү коҥу таҥаспыт дьонно. Төкүлүскэ түстүм отто хайыахпын. Хойук-хойут төһө өр буоламмын туохтаабыппын билбэтим. Түүн киллэрбиппин. Түүн киллэрэн өйдөнөммүн сиэппэрим суох курдук дьаһанаатахпына ол өйдөнөрбөр. Икки атахпын көрбүтүм иккиэн бааллар. Аартан төрдүттэ суох буолбут курдук санаатым. Атахпын көрөн бараммын буолдук хамнатан көрбүтүм. Икки атам иккиэн хамныыллар, такыҥнаһаллар. Онно Таҥара диэн ааттааҕы дьэ бэрдэр умнан сылдьыбыт киһи этим. Баартыйата суох киһи буолан бараммын итэҕэйбэт буола сылдьыбытым. Ону онно санаатым Таҥара баар Таҥара баар эбит диэн бу атаам хамнаабытыгар. Дьэ ону бойбуттан өллөхпүнэ сүтэрэ булуо санаабыт санаам. Дьэ үчүгэй. Туран Хаҕарыйбыт киһи диэн сириэхэ хаҕарыйан көрөөрү гыммытым, хараама аҥар өттүн көнньүк соһулла сылдьар, ону хаҕарыйар кыах суох. Итиннэ баран били трансфер токуругар сыттахпына түөрдүтү колыммыт биир санньыта тиийэн кэллэ. Оруобуна түү курдук быһыылаах киһи хоруобун курдук халааскалаахтар эбит онно умса быраан баран били ытынан хостаран бараллар эбит. Ол ыт соһон Аны үс түү хайдах километрдээхэргэ бара ат телегэтигэр умса бырахтылар. Табардаам Ол бараммын эмтэнним. Ол эмтэнэн үтүөрбүтүм кэннэ бүтэһикпэр. Сталинградка. Боттара сантиметр атаҕа уһаабыт Бу этэ быстан диэн бэлисипиэттэр аан баран туохтуа эрэйдэниэҕэ диэн мөккүһэн көрдө даҕаны комиссия хараама. Эргитэн аттах бачча анньан бу бээлээҕэ дьэ доруобай хорсун киһи сэриилэспэт буоллаҕына биһиги дойдубутун тугунан көмүскүүбүтүй диэн аны турар. Онуоха эбии Тойон Ыстаалын Бу уҥа мүөтэ бүтүн тыыбыһы тардара уонна килиэби 200 грамм килиэби көрдүү үстүү тиистээх буола иһэриилэһиэхтээх диэн бирикээс таһаарбыта диэн хаҥараллар. Ону мин ол бирикээһин көрбөтөҕүм гынан баар. Ону эмиэ эһэриигэ барарга дьэ туохтаах саакка барарга таһаараҕын. Эбистиэм да хайыахпын. Комиссияланан баран 8-7 хонон баран армияҕа холбооннор дьон-сонньугулаах куоракка ыыттылар. Ол туххара биир эмис сахаҕын көрсөҕүн да бааллар, сахалар бааллар да. Дьаҥҥа биирэ маны дьа. Ол бу бэйэм ол үөлүн кыһытыттан биири көрсүбэтам. Ньурбалары уонна хунтаардары иһин биир эмэ киһи дьаҥҥа биири маны көрсөбүт. Буосун билбэт дьоннор. Дьэ ол онно ол ыстанньыгыраахха Киирбиппит орто аһыгар. Араа икки-үс көстөөх иттэн аттаах киһикки хатыы киһи халлаат икки уот оттон аммаан олорор дьон тутуктаабыт диэн таҥаһын уот сиэбит киһитэ диэн дьэ алдьархайдаах уолунан аатыбыт дьэ кыһалҕа О киирэн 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 дьэ инники тиийдибитэ. Инники киллэрдилэр. Били ытар дьон иннигэ. Били ньиэмэс баараттан төгүрүйэ саталлар эбит. Дьэ онон били онно бара-бара мусталлар эбит. Дьон. Биһигини инники дьайыйаннар дьонно киллэрдэ биһи тибиппитэ били биһинни бүтэр киирэн сэриилэһэ ытааччылар аны туран дьэ таһааран хынньалаҥҥа илдьэ бардылар. Ол биһи ол онно киирэн хааллыбыт. Онно 11 хуукка онно дьэ дьэ дьыалаһан оттон эмэҥнэһии буолла. Ол дьыалаһан хордонон баран онно дьэ билигин тоһуттан. Аны туран билигин тостубутун кэннэ окуопка мантыбын бэрэбээскэлэнэн уонна туохтаан отто ыарыбын мүлүрүсээри манна окуопка сыттахпына үөһэттэ самолет кэлэн дьону буомбалаан боҕо биллэргэ. Хугас улахан буомба түһэрбиттэр, онтуойдара буола дьон этэр кэнники кэннибиттэн араанньа буола кэлбит буору тоҥ буору кытта куулаан миигин үөһэ дойду ыһаалар. Аҥаарым таҥаһа уо. Өйдөммүтүм таҥаһым аҥаара уо. Бу сириэлим сиэҕэ таҥаһым буолдум манан быһаастара буоста баар, бу диэххэ уох. Манан ойоҕоһум уҥуохтара көстүбүттэр быһыылаах. Тыыннаах эрэ сылдьарбын булан ыланнар. Госпочекыйдьа бараннар төтүөддээх астахтар. Онтон босхолаан Аа, онтон бу. Биир эмит наҕараадалааххын дойду ол хэриигэ хидьибыкка. Ол онно. Наҕараада онтах. Аа, ол хэриигэ сылдьан наҕараада ол били бөлүмүөтү инэн ыталарар тугу. Хуулларбыкка. Ньиэмэһи хуулларбыппар онно Сатабааҕа диэн бэриллиэхтээх диэн кумааҕы биэрбиттэрэ. Онтубун буоллаҕа бу байыаннай кириискэбин, харчым дуомун, һээкэлбин бу коммунистическам сиэбэр уктаһа дьэрбин били буомба түһүүтүгэр барысын дьэ бара хаалбыт. Таҥас аҥаара кэлиэдик. Онон ол докумеммын хантан да булаат батаҕым. Отуона чааһыҥ уларыйдаҕа Икки мөһө, икки мөһө биэһин соккола хаччылаатым, онтум кытта барбыт. Оччотоо хаччы. Чэ курдук. Ото дьэһэргэ Михайлович ханна диэри тиийэ сырыттыҥ? Хаһан барбыккыный? Мен 1942 сыллаахха бардым. Ол баран Сталинград куоракка Бастакы күрэхтэнии. Бастакы киирии Сталинградка буолбута. Балаҕан ыйыгар, балаҕан ыйыгар Сталинград куоракка сэриилэһэ тахсарга үс хонукка сынньатан саҥа винтовка биэрэн, төһөнү кыайаргынан кырынаат, ботуруоммут 200 ботуруону биэрбиттэрэ, ааҕан ботуруоммут аҕыйах этэ. Онтон дьэ Волганы туоруурбутугар Халыма диэн боруомунан туораатыбыт. Дьэ этээстээх Трудовой диэн баарсалаах. Ол онно олорон уота суох хабыс хараҥа дьэ дьэ түүнү быһа таллырҕаатаата бу баҕайы. Ой дьэ ол Волга киэҥин онно сөхтүбүт. Онтон туох да бокуойа суох Сталинградка күөх ырыынак диэнинэн итиэннэ арҕаа өттүнэн элеватор диэнинэн Волгаҕа быһа киирэ сытаннар центральнай туорааһыны дьэ круппокалибернай бүлүмүөтүнэн крестии таһыталлар эбит. Дьэ ол онно түбэһэн элбэх соҕус киһи өлбүтэ. Онно таххан иһэн дьэ биһиги саныыбыт ити Киргиэлэйдиин. Оля хайаан да биир ньиэмэһи өлөрөн баран Киргиэлэйдиин бииргэ сылдьар. Бииргэ сылдьабыт. Өлөрөн баран өлбүт киһи иккини өлөрдөхпүтүнэ барыыстаах буолуо этэ диэн дьэ байылаахха таххан иһэн чыгыччы өлөрөр санаалаах. Инньэ гынан таххан дьэ ол центральнай туорааһыҥҥа хата Тимирпэккэлэр тахсан Красный Октябрь диэн собуот анныгар тиийэн сарсыарда алта чааска тааһаҕа турабыт диэн бирикээс ааҕаннар дьэ сарсыарда алта чаастара дьэ халлаан ырдыыта буолар эбит дьэ онон Красный Октябрь собуотунан Мамаев кургаан туһаайыытынан то көстөн турар чугас баҕайы кэнники сылдьыбытым ол Ону үс суукка сэриилэһэн таҕыстылар. Дьэ, кытаанах. Онно тахсан Мамаев кургааҥҥа тахсан баран, онно ранен буолан, эмиэ госпиталга сытан баран, иккис ранен буолуубун Ростов куораты штурмалааһыҥҥа 44 сыллаахха ранен буолтум. Эмиэ госпиталга сытан бараммын Үһүс ранен буолуум 44 сыллаахха Венгрияҕа Мискольц диэн куораты устуурмалааһыҥҥа онно ранен буолтум. Онтон үтүөрэн Искиигэ тэтэ дөһөп буолар ини. Түөрт уон Атайан да кэпсиэм. 40 Бу киһи элбэх биэс сыл тохсунньутугар Чехословакияҕа Бутенес диэн куораты устуурмалааһыҥҥа онно улахан сэриигэ сылдьыбытым, онно станковай бүлүмүөтчүт этим. Ол ну күҥҥэ биэстии тугул атаакалыылларыгар улаханнык ол мин бүлүмүөтүм туһалаабыта быһыылаах этэ. Онон туохтаабыта 45 сыл ол тохсунньуга Лучанец куораты ылыыга ол Сатабааг мэтээлинэн наҕараадалаабыттара уонна саамай бүтэһигин сэриини түмүктээһин Австрияҕа. Муур өрүскэ американскай сэриилэри кытта түмүктээн Көрсүстүгүт. көрсүһэн, дьэ кыайыыны онно дьэ үөрэн-көтөн түмүктээбитим. Онтон дьэ ол билиҥҥэ диэри таһырыттаҕым бу үлэлээх хамсаан. Этигит Оттон ити Киргиэлэй Уйбаанабыстыын бииргэ Сталинградка тиийбиккит. Мантан тутуспутуна сылдьаҕыттар. Аа, тутуспутуна. Онтон дьэ хаһааҥҥа диэри бииргэ сырыттыгыт? Оо, ол мөҥүтэ. Араанньык буолан. Араанньык буолан тахсан. Тахсан аалтым. Барбат энигин? Барбат энигин? Дьэ, оттон Григорий Иванович дьэ ол Сталинградка сырыыгын, уонна это боевой наградаларгын, уонна ханна тиийэ сырыттыҥ да кэпсии түһэр Бэйэм хааһым буолла билигин сэттэ алтаба сылдьабын. Бу дойду киһитинэбин. Атыыттан кэлии буотахпын. Олохтоох үрдүкүгүн. Олохтоох. Дьэ ити 42 сыллааҕы иккис барыыга барбыппыт. Ол баран ити киһилиин дьэ ити туохха Челябинскай уолуска тиийэн ыйаҥаара курдук үөрэппиттэрэ. Бу винтовканы хайдах тутары, хайдах иитэри, хайдах ытары уонна наступление буоллаҕын хайдах бараргын барда. Онно сылдьан ити тиийбэт дууна түөрт хонук устатыгар ол Сталинградка сылдьан баарбытым. Араанньа буолан ити киһим болуурбут тахсыбыта. Онно ол араанньа буолан эмиэ ол уобалас эмиэ биир улахан куорат быһыылаах Иваново диэҥҥэ баран эмтэнэн үтүөрэн аны Курска дуҕа диэн направлениеҕа ыыппыттара. Оттон иэдээннээх сирдэ Курскай дуга диэн. Онно тиийэн эрийэ сылдьыбытым. Онно ол аан маҥнайгы сырыыбар Сталинградка сахалар бааллар этэ. Ол бааһыран үүннээн, өлөн сүтэн олох аҕыйаабыттара. Уонна били госпитальга Акааччы госпитальга тахсыбыта. Дьэ кууруска дугаа киирэн ити хаамай дьэ ол биирдии эрэ куорат элбэх буоламмын дьэ онно бу дойдуга кэлиэм диэн бэлиэтээһин миэхэ памятка угаата. Уонна ити холобура ити правительствоннан наҕараадаланыыларбар игин онно сөп түбэһиннэрэн ити правительство уордьан биэрэригэр уонна бириэмэннэ удостоверение даҕаны туохтуур эбит. Куоратын аатын ыйан били главный верховный главный командирдарга дьэ баран баран эргийэн кэлиэхтээх, ылыахтаахын. Дьонно ол сылдьан ити билигин ити кырдьаҕас куорат Орел куорат диэн баар. Орел? Кырдьаҕас олох Былыргы куорат. Өртөн турар. Онно киириэх киириэх буолан иһээрэн биир ыйга чэ ол уола биир ыйга диэн ити барыта умнуллан тэмниллэн барыта киирии элбэх наступление. Холобура Оройуо ыһыантара да буоллулар, дэриэбинэ да буоллулар, куорат да буоллулар барытын наступайдаан иһэр. Онно сылдьаммын дьэ ол сылдьаммын биир ыйга ол Орелга киириэх буолан иһэр, киириэх буолан иһэрэн эмиэ мин станковай пулеметка наводчик ылан биир полуячита бааһыран госпитальга тахсыбыта кэннэ онно наводчик гыммыттара онно ол сылдьан бэйэм лиисинэй автоматтаах этим ол автомаппынан икки оҕонньукча бүгүн бээҕирбит этэ ыйдам уонна дуна түөт немецкэй патииһи ылырдым Холобура дьон үстүү-түөртүү үһүн буолан баралларын бу станковай пулеметтаахпын уонна манан оттуом баллаана аны туохпут дискам бүтэн хаалан Автомаккана. автоматтаахпын уонна ол Суохпун ыстаҥкабын үөмэтин таһыгар сылдьар баарбын. Онуоха дьаарбайа диэн баар дьонно сытаҕын. Ол сытан ол дуулаттан дьонно ол взвод командира дьон буоланнар фамилиялаах таах ону миэхэ билигин суох. Хайа былыргыны. Онтон дьол илдьэн ордук Реал ол взвод командира дьэ маладьыас диэн дьэ төбөбүн имэрийэн уонна баран хааллым. Правительствоны аараны биэрэрэ иһин билэтэ токуй суох. Бу өлбөтөх киһи эбэтэр биир пассиһы ылыраммаан өлбүт киһи диэн ол эрэ токуйдаахпын. Хака буллаҕуга. Онтон ити Орел куорат үс тиийбиппит. Онно ол Туох эмиэ ити хайа эрэ тиисулата баар этэ. Онно киирэн ол куораты толору устубутум. Ол устубукка ити Кыһыл уордан анаммыт этэ. Ол анаммыта ол Бэйэм була иликтин. Бэйэбин була илик. Бу манна кэлэн баран бу 48 сылларга дуу Забайкалыттан байыаннай уокурукка баар буолла ол тиийиэҕэ диэн буолта. Онтуон буоллаҕына ол эмиэ бу Үөһээ Бүлүүгэ биир тэҥ соҕус ааттаах дьон ыйыппыт уонна кини фамилията биһи Удалыр оскуолата бииргэ үөрээбитэрбит киһи баайата ол Бүлүүнү бүтэрэн учуутал буолуордааҕа ол армия баран аҕалта. Ол дьааран ол Көстөкүүнэп диэн киһи. Бэйэтэ Георгий Уйбаанабыс. Уа Иннокентьевич диэн. Онон били ГИ. ГИ буолан Кинилэр. Уа кини үөн иһин кэлэн армияттан. Дуол манна туох Россия бэрэссэдээтэлэ Пилип Уйбаанабы Кэлээкиҥҥэ ол биир уордьан кэлээр диэбитэ, ол кыһыл Ону тобул ол киһи чуоккайданнаах биирдэ эйиэхэ туттарыылаа диэн биэрбэтэ. Онтон балыгын кэнники бу улах кэнники истибитим буоллаҕына туох ол Георгий Иннокентьевич буолбакка, Георгий Петрович диэн. Ол Иннокентьевич диэн оҕонньорго иитиллибит киһи, оттон Петрович диэн төрөөбүт аҕата. Манна ким Баһылаап Данил Петрович диэн эмиэ албан аат Иисус Степанна уордьаннаах оҕонньор былырыын өлбүтэ. Тугура кыбыс буоллаан дииллэр. Ол быраата бүттэ. Дьонно банаабыт оо. Ото кыһыл уһун быллаана дьол киниҥээн бэчээттэнэн иҥнээн бу манна дойдубар кэлтин кэннэ батыһан кэлбэтэҕэ. Ол да сылдьа сылдьан ити билигин ити кинигэлэргэ, иҥнэргэ уонна ити урукку хаһыаттарга барыта бэчээттэнэн турар. Онно ол сылдьаммын Ол Орел куоракка бааһырбакка өстөн даача баран эмиэ биир Лусиста диэн дэриэбинэҕэ тиийэн биир улахан наступление буолла. Ол наступлениеҕа станковай пулеметым баар. Онтон автоматым буолла баар. Ити барыта хонуктара нэдиэлэ иһинээҕи дьаһал этэ. Онно сылдьан дьэ ол сылдьаммын булду оборуона дьонну олордохпуна аата ол туох станковой пулемет наборчивалаан дьоммун биир киһини биэрбиттэрэ ол диискэ аҕаллан гынна уонна хадаанньар биэрээт аатын да ол киһи буолбата омук киһитэ ону ол да хаалла ол бэйэм ол да сылдьаммын дьэ Туохтаатым. Дьэ, ол оҕотох киһи дала хараҕа диэн кыра буоллаан. Тааҥка буолбут тарбах курдук иһэллэр өстөөхпүн да. Ону ол кэллэ даҕаны ити транкеевитин үстэ тэптэн, үстэ тэптэн бу мээккэлээн били көмөн иһэр. Көмөн барар. Ээ. Дьоо бириэмэ дьо бу миэхэ дьоо хаан Оччоттон билиҥҥэ дылы мөттөх оҕус киһи ыраах баҕайыны бырыйыахпыный, прототанковай чохооллоох ол кырынаасы. Кугас соҕустаахтын ханна дьэ ханна да өлөрүн биирдэ ман били кини туһун диэки бырааһа. Оруобуна дьэ били гусеницатыгар түбэһэн багдакына дистэ аны били автомаппын бэлэмнэммитим буолла он билики бу уҥа илиим өттүнээҕи дьоннор ол түспүт кэннинэн түспүт түөрт киһини олор дьаһайбыттара. Дьонно кэлэннэр ол ааһа ол умайда, ото ааспыта ааһан ол чэпчэки чэпчэки быһыылаах. Ону дьэ айдаан буолла доҕордук дьэ ыһыы-хаһыы ыһыым боҕо дьэ уонна били бурдук түтүү буолла, бурдук түтүү буолла. Дьэ ол дыһыдьаанан дьэ бүппүтүн кэннэ дьэ командир туоҕа отделение командира эмиэ. Ол кэлэн дьэ бу тааҥканы ким уматта диэн буолла ону эппиттэрэ бу орто тааҥка диэн. Улахан тааҥка уонна кыра тааҥка буолата. Умайа турар. Этэ мин диэтим ол ыккардыгар били уордьаным быһуох онтон тугум буоллаҕына ол ыккардыгар аны биир медали Саартыбаага диэни биэрдилэр. Били кэллэ. Уонна ордугуна били түөрт фашиһы өлөрбүттэр. Сөп дьыл хааҕааһын бэрт түүн уочараттыырын холобура улаханнар туппуларын уһуохталлаан уочараттыыр диэн дьэ онно тураан дьонно инники таһааран биэрэллэр эбит этэ. Ол билигин да оннук гыналлар быылааты төлөбүтэр курдук. Ол дьон дьэ дьыллым хайҕабыл ыйдаах. Бастакы наградаҥ да? Аа, ол били кыыл хулус кэлиэхтээх маҥнайгы. Онтон ол Онтон ол саатбаан. Дьонтон ол аны тааҥка түбэһэн ол тааҥка кэлбитигэр дьону тохтоотон маладьыас диэннэ дьэ эмиэ бараалла. Туох да бэриллэрэ да бэриллибэтэ да биллибэт. Дьон тугайым ол Ол да барда, онтум сотору кэлбэтэ, уһаата, ол бу идэһэргэ бу Слава үһү ити уордьаны биэртэрэ. Онтон кэнники дьэ кимиэхэ Белоруссияҕа тиийэн, Чакыр ол биһиги атахпытынан сылдьар дьон Пехота бу. Уһун баатыытыллар быһыылаах этэ. Дьолуһулайар да элбэх, иҥин даҕаны ону киниэхэ чаалыаҥ баара. Били бүгүн өлөөнө, хаһан өлөөнө биллибэт. Оҕо дойдум да оҕо эмиэ туохпун станковой пулеметтар наборчик кэллэ, иҥин специалист дьонно барда. Дьэ мин били автоматик буола сылдьан дьиэ да дьиэ эмиэ деревняҕа кэлэммин дьоннор сылдьан икки дьиэ көрдүөр эмиэ хас дьоннор эллэрмиллэр. Ол биһиги хас да буола халҕалаһа уонна ытабыт чэкир ытыы тур куран айаннаан дуо эс киирбэх буолан нөҥүө дьиэ барар иһэр икки дьиэни бултастыммытыгар тыраллара хас да даҕаны ол эбэ харыстаабаккын ээ өллүн өлбөтүн ол онтон ол баран бэрэбиэркэлээн көртөрө били наступление бүппүтүн кэннэ бэрэбиэркэлээн көрбүт икки ньэмиэскэ аппытыгар диэбиттэр Өлөһүталлар. өлбүттэ дьуба иэнэ диэки аадам иэнэ диэн буолла уҕардык онно биир саас баалы медаль кэлбитэ дии Онно ити правительствоттан ол сибилигин докуменнаам истэр. Это бу баал эн эһиги таҕайыккыт тоҕо? Ээ, кэбиһий да. Тоҕо таҕайдар буолбаппытый? Уонна бу туоҕа бу кыыс ыттаалар илдьэн Бу бэчээттэн сылдьаллар. Бу баллар бу туох Аҕа дойду сэриитин уопсай баар. Ититэ коҕолоппутум. Ол быһыытынан дьэ тигирдик бөдөм-бөдөмнүк каппаатака тигирдик. Ханна тиийдик? Туохха? Бүтэһигин. Бүтэһигин Белоруссия Монголовскай уоласка тиийэн баран туохха? Араанньы буолар. Араанньы буолар туох. Кулун тутарга. Ол онно араанньы буоламман ити активническайга ылан ыппытым. Онно ытан баран дьэ уһуннук ыттым. Ол ытан баран дьэ Помучелааннаах уоппут кайыыттара. Оттон маннык кэлтим ити аата түөрт түөрт тыллаайат. Яны ол алтайым баллаана хотурбаа бүтаалы баяммар Айаҥҥа барыта бардаҕа. Аа, кэфи бачча хоммутун буолуо манна. Окаммытын Бүлүүгэ байонкоммут. Оннун ырааланна комиссиялаабыттара. Эмиэ алтай биэрбиттэрэ. Ол икки баттыктаах тайахтаахпын. Атаххар бала. Бу тобукпар. Онтон дьоло эмиэ бүтэһигэр дьэ бу байанар суол диэн баар диэбиттэр бу яа Онно киирэн комиссияламмытым. Ол комиссия кэнниттэн аҕыйах хонон эрийбиппит ураан истибит. Төрдөн биэскэ. Бэйэм ийэлээҕим буоллаҕына сэттэ кылааһы бүтэрбитим. Билигин сэттэ оҕолоохпун. Хас сиэннээххиний? Уонна дуун алтала. Баҕаан Ээ, сорохтор кэргэмминэн уох дьалла. Кэргэним өлбүтэ уонта такаал буолла. Ол оҕолорбут улахан бу сылдьар быһыыбын. Итигирдик. Отто дьэ Үргуо Эн бу олохтоох бу үөһэ билинним. үөһэ билигин. Үргуотаҕытын иҥин туһанаҕыт? Ургананы биэрэллэр диэ хаатта. Киһини бары хадда биэрбэттэр диирин анныһыыга маһы оту ууна хаалар. Бииргэ бардахпыт. Тема туһунан нэһилиэкпит оччоҕо. Эн ханнык нэһилиэккиний? Бу Дүллүкүбүт. Ото Үрэ. Үрэ. Бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт. Ити Һэргэйи балан ити Һэриттэ кэлэн баран көрдүм. Отуттах көрөрүм булуа. Билбэт болаан. Бу киһини уруккуттан билэбин. Сөп. Дьэ, бараммын Кимчелавинскайга тиийбиппит тэпти. Онно Тиберки лааҕырга икки ый буолбут. Ол кэннэ ханна эттилэр? Ол кэнниттэн Тарасы паром эттилэр. Западная. Букатын онно-манна тохтоппокко. Аны ити мин сылдьыбыт сирим ити Белгород уонна Харьков куорат аттыгар эбит. Ити бу, бу куораттары мин Билэттээбэппин. дьигинэ көрбөтөх куораттарым этте. Кытыытыгар сырыттаа. Кытыытыгар өссө дэриэбинэни да хаппатым була. Мин чэкэ хотторугар ырыттым. О, бэрэйдээх. Аны туохха ити кимтэн хас да сылга сылдьыбыт дьоннору ханаатахпына хас да сыл буолаллар бубат эриигэ хайда кинилэр табыллыбакка сылдьар баҕар отум киирдим даҕа курдук тоҕо табыллан иһэбин диэн Эми 43 сыллаахха тохсунньуга улахан наступление буолбута. Сэриигэ. Онно хайыһар хамаандатыгар киирсибитим мин. Хайыһардьыккыт? Аа, хайыһардьыппын. Отточоону Иилмэн диэки барбатаҕыҥ да? Уо. Оту кэнники ыттах тиийбитим кэннэ үөрэппиттэрэ. Үөрэтиэхтэрэ да били хайыһарга ким сылаайсыы баарый диэн илии уунаҕын атты. Били аны аны бииһини боруобалаан көрүөххэ диэн буолар буолла эпти. Хайдара атаҕастаммыт иһин курдук ханныгын Хахаларыҥ элбэхтэр? Хаха уох. Аны туохтар Хайыһарынан манныгы киириибэр хайыһарга баардатыгар киирэр отой даҕаны уһаппатахтара. Аҕыйах мүнүүтэ иһигэр. Онно били биэрэрэ бэтэрин курдук дьэ араанньы буолуу диэн иҥин туох тардьахха киһи хараҕа буурдук кыһын Онон били киһиэхэ көстүө. Мин харахпына куһаҕан этим. Өссө быһыы уулу диэһэр. Кылар харахтаахпын билигин да онно. Ону булу минимуакка торуой нөмөрбүн мин. Э, минометнай туохха һырытта? А, минометнай туохха туохха. Онно миттеккам хуах холбура. Били торуой нөмөргө уган биэрээччи. Кими эрэйдиирин биэрээччи. Манныгы нүөмэриҥ улаханы туохтуур. Набочий. Хамандыырыҥ балайынтах декатаккытта хамаандалыыр. Онно оҕойдаарым дьол сэби даҕаны хайыһары даҕаны тутар кыах биэрбэтэ ньиэмэс. Биттэркэ туттараабыстылар. Ону даҕаны уһуннук гымматылар отой. Эттэххэ туох. Пароволочнай саградиананы көтөн биир киһи бээтин дьонун диэкки сүүрдэ. Чэ мин ол ытыы киһини хыстаран аҕаллым. Ол иннигэр барбытта быардарына ыһыллан бараллар. Ону снайпердар Тоҕотата. тоҕотатыга Эт ол инньэ гынаммын тууда кэмигэр туулаҕа кэлэммин туохтаатым. Бастара ый чэпчэки ранее манан өттүкпэр манан боростуой бысырбынай буйда буотах. Ол буйда билигин даҕаһата токуйдаап киһи өттүгүнэн өҥүргэс баар эбит. Буолуо. Ону, ону табан сүүрэн, ону уоһа таарыйбыта буола сиэтэ буолла. Батраай буолан баран эмиэ ол үүчүкчү били чааспар кэлэбин. Бэйэҥ чааскар. Уонна тугун Орелын иҥинин буоллаар дьол биремаҕа биирдэ ньиэмэскэ буолар, биирдэ туоҕуҥ буолар. Биһа, биһа буолар. Онон иккис киириим это туох буолуо. От, от ыйын уһэттис оҕордук уһэттис күнүгэр киллэрбиттэрэ. Эмиэ үрдээх дьондо баламаттаах киллэрбиттэрэ диэн мин эттэ. Отой сэнэрээт буол түс түс прямо күн уота күн уотун көрдөрбө сир дойду бары тылла турдаҕына бу гуччи киириҥ да хабаас диэн. Ото биһи киирбэтэхпитинэ хаппаас чааһыҥ баар буоллаҕа. Ол эрэ ол эмиэ киириэхтээхтэр. Кэнниттэн алдьархайдаах күүс киирэн иһэр эбит. Мин онну туохтаатахпына. Ханаатахпына. Ону онно сылдьаммын ити минимакка туохтаабытым. Онно туохтаабыт дьоннор үксүлэрэ өллүлэр. Биир эмэ киһи хаалта дуу, араанньыта суох, суох, суох быһыылаах. Киһин арааһы ыһыы-хаһыы диэн онно баар. Оттон эһии утары ол буурдук ытыалаһан бэйэҕит өлөрбөт дьоннор мин объеккытын эрэ ытар буоллаххыт. Ону онон ытаҕын даҕаны ол туу туһалыырын биллибэт. Билбэт буоллах. Билбэт буоллах.